Dia, bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un bon siman, ku e ta un siman produktivo, whatever that means to you. E weekend aki ta un weekend yená ku hopi aktividat di volunteer work full rond di Aruba. Dus obviously nos bai papia un tiki di esei. Mi ta kere ku volunteering ta algo very dear to my heart. Ta algo ku mi ta enjoy hasi i hopefully hopi di boso ta participando na un di e shen y pico proyectonan cu tin rond di Aruba. And if not, mi ta spera cu e conversation aki por ta por encorasha bo pa por participa next year. Y si, no solamente na e once a year activity aki, pero durante e aña, si bo por duna tempo back, I hope that you do. Pero nos bay papia un tiki mas di esey un djis. Prome ku mi sigui, mi ker bisa danki na mi awesome sponsors ku ta laga mi papia di lokual ku ami tin gana di papia di dje. I translated it to Pampiamento. Danki na Pringles, danki na Total i La Roche-Posay. I appreciate you pa ta, involved den social responsibility anto of course hunto nos por trese e mensahenan dilanti. Also I am very excited pasobra soon mi ta bai announce un nieuw partner ku ta bai start ku nos April 1st. Mi ta un brand ku mi ta very much aligned with as a person i lokual ku Sincerely Carolina ta stand for, pero nos lo haya mas informashon tokante di nan durante e siman as I start to share a little bit about them i of course ora nan hasi nan radio debut in 2 weeks. Yeah. All right. Mi ta bai introduci mi guest. Mi ta bai laga introduci su mes. E no ta at all new to Sincerely Carolina or Cool FM. Pero mi ta bai duna un chance pa introduci su mes toch. Anto, awe nos bai papia di algo ku. Mi no sa si nos yega papia di dje kaba aki. I don't think so, actually. No, right? Me neither. No. Alright, so mi ta bai laga Kay introduci su mes, pero before I do that, mi ta bai kore adjust su mic of Kay bo mi no por kore den momento aki. We are not gonna lie, ami no por kore. So I had a small freak accident 2 days ago, so I cannot run. So mi ta djis hisele un tiki mas. Mi no sa kon pa. No, mas ariba. Prenda subi. E boton mane ariba. Aha, proba los, eh. Ah, los. Mi no sa, e ta bai? No. Ok, mi ta bai cara bai saca Kay, pero Kay papia un tiki duro konta nos un tiki di ken bo ta. Watch her limping, guys. Hi, my name is Kay. I am a 22-year-old autistic young adult. I have a passion for art and, of course, helping people. So you could call me like a serial volunteer. Tiki mas di mi mes. Kiko mas mi por bisa? Mi ta hasi arte, mi ta hasi poesia, mi ta actua. Oh wow. I could have never done that. Please. Thank you. Arte, poesia. Yes, I also. Oh yeah, I'm an AFA as ambassador. Ku Byron. Shout out to Byron. Hi, Byron. Hi, Byron. Mi ta sigur ku Byron ta tuned in as he's getting ready pa Aruba Doet as well. So si, manera ku a menshoná, no, mi ta buskando un palabra ora ku mi ta introdusí Kay of pa e weekly post. Anto other than ku inderdaad e ta un ambassador, anto ta un artista di diferente forma, mi di Kay ta un serial volunteer. I message me ku mi as like a serial killer. Let me just say, bo ta volunteer all the time with everyone. Yes. So, okay, konta nos un tiki di kiko tur tipo di proyektonan ku you have ever of you volunteer at. Just pa hende komprondé kon diverse bo volunteer experiences nan ta, pero tambe you have been involved not only na Aruba but also internationally in volunteer work. So tell us a little bit about that. So diverse in the way, like, me, I start when I was very young. Ku ta un Sunday school leader, actually. And tabata just activities like mi tin ku hasi aktividat ku muchanan, kana ku nan bai den class, changing diapers. I didn't like that part. And also m'a volunteer hopi na Aruba, kual ta like street collecting most of the time of Aruba Doet of, yeah, hende ta bisa bo por yuda mi verf mi kas of something. I did. a bunch of things and I never charge people. And so it counts as volunteering. I didn't know that was the word at first. When I grew up and actually had the volunteering experience abroad is when I called it volunteering. I realized cu tabata volunteering. So I have experiences abroad tambe na Grecia, unda mi a volunteer como un, con ta bisa yama ele? Like, I had to promote Erasmus Plus. And Manera I was- embahador tambe. Manera embahador, embahador. And through games, through art, and call young people in, pa nan tambe por tin experience cu ami tin. Mi a volunteer na Italia, esey tambe like one of my favorites, pasobra mi a volunteer in a field cu mi kier work in the future, which is in art and disability. So mi tata, well, first mi tasks nan tata just mane feeding people, pero despues el a bira like I had to do art with them and yeah, those things. Mi tin a lot of experiences, but just to pone pa short. Awor aki bo ta, these are the ones that come to mind. Yeah, yes. Pero cu mi kier menciona algo importante. Ta cu while bo tata volunteering den pasado, dus even growing up, aforda como hoben, bo no tatin mane un palabra mara na dje, dus e ta gewoon algo cu Mi ta hasi. Bo ta hasi, right? E ta nace di bo, hende ta por ta puntra pa ayudo, of mane sea si ta den un organisacion, and you just help or you participate. Which is very interesting. Mi tin cu bisa. Ami tambe tambe di un background unda cu esey ta very normal. Dus mi por bisa, mi mama ta hende te di awe. Unda e por duna un man, she will. E ta hende hopi involved. E ta echt anything and everything. Sea si ta on a personal level of manera bo sa yuda un organisacion of algo asina, she will do that. Dus mi tambe a crece ta wak esey, anto ta wak hopi normal. Pero na edad hopi young tambe mi a join un organisacion unda cu hopi lihe bo ta siña importancia di charity anto volunteering, right? Anto e mane abo ta bisa mane, ah, okay, si ta pa mi anto e mane si ta masha normal, it's part of life, pero ta hopi interesante pa wak cu it is not for other people. Right? Nos ta tin sheets cu nos mester yena cu nos ora nan, so it's very Si, e ta mane central to the organization, right? Ami ta yena mi blachi super facil, pasobra e cos ta uno algo cu mi ta hasi di mi mes caba. Y dos, basta other than e actividad cu nos ta hasi hunto como grupo, nos ta hasi cos mane trobe cu mi mayor and stuff. Pero ta tin mucha cu ta have a really hard time pa yena su ora nan. Anto ta hopi interesante. So e organisacion yama Rainbow for Girls. Anto e ta based on e seven colors of the rainbow. Anto cada un ta represent algo. Dus ta tin mane nature, ta tin patriotism, dus como ehempel nan. Anto volunteer work ku ta cai bou di un di e pillars nan. Anto e ta hopi interesante tambe, pasobra ta pusha bo hasi cos nan por ta nature, por ta something like beach cleanup, basta of yuda mane trim mata nan, cos asina. Patriotism ta algo cu bo ta hasi mane pa Aruba, right? Anto m'a ripara hopi lihe cu tin area nan cu ta yena mas lihe cu otro, because there are just things that we like more than others, right? Dus mi ta hari con bo ta bisa cu mane changing diapers, hopi lihe bo mane, "I don't like that." Awo, kiko bo bisa pa hende nan ku por ta no ta used to volunteering, have not been exposed to volunteering, anto esey por ta mane locual cu ta hold them back? So nan no sa kiko por ta ta leuk. So mi ta pensa na final di dia volunteering, hopefully, pa bo keda hasi ele y pa bira part of you, bo mester por have a little fun with it tambe. You need to care about the subject. It must be interesting some way. That's either the fun of you personally care about basta e issue, of it affect you in some way. Awo, kiko bo bisa pa hende nan ku por ta pensa, "Okay, mi no ta feel connected specifically to any cause," basta y nan ta pensa den nan cabes, "Okay, ami no tin gana bay change diapers, pero eigenlijk mi no tin gana bay mane por ta lanta popo di cacho tampoco," basta. Mas yes, tambe, pero nada donkey sanctuary. Exactly, right? Those are things you need to do sometimes when you volunteer. Kiko bo bisa pa hende nan ku por ta tin miedo di go over that first threshold, paso nan ta pensa riba mane the things I won't like? If you were to like encourage them. Well, bijvoorbeeld, ta bisa, si bo ta like un specific cause, maybe, let me pensa. Por ta bo gusta arte, right? And you do something about art. And yeah, e no ta bay ta, bo no ta bay do all the times what you like. That's kind of impossible. Pero bijvoorbeeld si bo cuminsa na Aruba Doet, e ta un very easy way pa start volunteering. Bo ta wak, bo ta like test your little, bo sa wak si bo gust'el. Pero mi ta haya tambe bijvoorbeeld e Erasmus things where you get to go abroad as well. So e ta un manera cu ta encourage bo, like, "Okay, I'm gonna go abroad, but I'm also gonna do this." So bo tin cu ta some way committed to it as well. Mi kier menciona algo hopi interesante cu Aruba Doet ta echt provide bo opportunity pa bo kies algo cu hopefully ta call you. I mean, ta super simple. Bo ta Bo por bay riba choose. Website, correcto, anto bo ta choose algo, right? Persona cu nunca no yega haciele, anto bo ta wonder por ta con tur hende ta end up ta volunteer pa Aruba Doet. Nan tin un website, anto bo ta subi riba e website, anto riba e website bo ta haya tur e proyectonan, anto bo por browse through all of them if you want to. Bo por search many keywords, dus bo por search keywords manera mucha of cos asina, of verf, anto riba ta wak e tipo di cosnan cu bo ta come up cu bo keywords. Anto e por ta e por yuda bo uno ser conoci cu organisacionnan cu por ta bo ni sa ta existi, right? Bo por ta por haya algo cu ta very niche, pero ta net locual cu nan ta offering. Mane aña pasa nos proyecto ta algo hopi specific. Organizing, si. Organizing, anto mane organizing, labeling, bin use, right? Pa un hende cu ta gusta esey. It's perfect. Mane basically bo sa hinka cos den baki, anto pone labels. We did that last year. Anto nos a ripara cu nos a haya type of volunteers cu ta into that. Cu por ta no lo volunteer pa Fundacion Autismo again den un otro situacion, that's fine. Pero nos net tin un proyecto cu a trek nan aan. Right? Anto asina mas organisacion tin cos. Y nan ta siña un tiki di autismo tambe. Anto, exactly. Right? Bo ta end up ta bay e proyectonan aki y bo ta end up ta siña no matter what. Bo ta siña kico nan challenges nan ta, bo ta siña comprende why they exist and what do they do, right? Pero si, mi ta wak pa telefon, so mi ta bay No, purba ma di habie paso mi ta bay purba sera. Volg e lista di preguntanan cu mi a manda bo. So, bo no conoce, mi nunca ta traha questions. Pero pa ki? Pero pa ki? Mi ta purba di crea un guia di con e conversacion ta bay. Pero si, cu des mi a bisa bo, mi lo kier pa bo comparti cu nos con voluntarismo a afecta bo positivamente. Dus abo como persona, pero bo bida tambe. Well, mas cu bin na Ingles, That's pero okay. mi ta bay por Translate na papiamento. Vertaal, si. Mi ta bisa ki nana. Tal bay lesa na Ingles si te la caba sinti. Well, in various ways, it has impacted my life, but mostly the times I volunteered in the same field of art and disability, which is my passion. I got to practice for my future career while helping, so I think those times were the most meaningful. I think also when you least expect, you meet people that change your life through volunteering. So, mi ta bisa esey, pasobra mi tin hopi, like friendships cu mi a create, cu mi a conoce abroad, of na Aruba mes. Manera, mi ta corda na Blue Race, mi a conoce Carolina, anto she's still in my life, guys. So, these things are just amazing. Like, you should volunteer. Anto, yeah. Anto ja? Anto, yeah. Yes, that's what how it impacts my life. Ok. Pero, yes, mi ta kere cu bo a menciona cos hopi interesante, right? E ta pa por conoce hendenan y and I tell this to people, trobe, manera cu bisa, bo no ta por ta haya cosnan leuk tur ora, pero you know what part of life ta all fun, right? Yes. Y mi ta comprende, ora cu bo ta bay haci trabou voluntario, ta bo tempo, so bo kier obviously sinti bon. Pero no kier men cu pasobra tin un aspect di dje cu por ta un tiki menos leuk. A whole of it. Yes, no ta leuk, no? Yes. And then you meet people cu ta bay yuda bo por ta get through the cosnan menos leuk, right? Si bo por haci cosnan aki cu un friend, ta haciele mas leuk. Pero tambe entre famia, right? Bo por e oportunidad aki por positively impact bo family dynamic. Bo por tin un biaha pa siman of un biaha pa luna cu together with your parents, of your children, of your siblings, bo ta hasi algo pa otro. Ku, it's a quality time. Yeah, sometimes it's funny because sometimes I bond with people over the things that we don't like. But still It's we very have fun. Human. Yes. P'esei, anto esei ta e kosnan ku mi ta kere ku ja, por ta break bo di bisa, ok, mi no ta bai volunteer ku bestia, pasobra mi echt no tin gana deal ku e bestianan af, por ehèmpel. Pero e hopefully e upside di esaki ta ora ku bo ta wak e bestianan, manera ta sinti bon, si bo ta spend some time ku nan, pero tambe e hendenan ku ta together i nan, that can be something positive. Bijvoorbeeld, mi sa na Donkey Sanctuary, nan no ta nada di haber ku e bestia, nan tin ku just verf. Anto e bestia nan ta get, e donkeys nan ta get locked up somewhere where ta enough space pa nan. Pero just e hende nan ta verf and bond together. So that's ku bestia bo bisa, pero Pa bestia. Pa bestia. Si. Pero no ku e bestia no, Yes. right? Dus esei ta, exactly, esei ta forma nan di por hasi kos asina, no? Pero skills, volunteering to also provide opportunity pa hende learn new skills nan. Ta algo ku bo por develop den un dia, tin skills nan ku bo por siña den un dia, pero tin algo ku bo por develop ku tempu. Social skills. Por ehèmpel. I'm better. Right? Bo self-advocacy skills, kosnan asina. Dus tin kosnan ku por ta nos no ta para keto na nan, ku nos ta bezig ta develop, tin ora nos ta hopi bewust ku nos ta bezig develop esakinan, pero chances are ku e ta bai ta un growth opportunity, so I definitely encourage that. Na mi aki otro questions mi tin in here. Asi, what have you learned through volunteering, Key? What have I learned? Yes. Here I said that I learned a lot. One of them being leadership. That is funny because I don't think or see myself as a leader. Aunke mi a busca un quote, anto el a bisa mi ku mi ta un leader pa mi. But I remember volunteering in Greece with a group of eight, and I was on it, like really taking action, and I didn't think I could be like that. But small things, small big things, too, like it increased my social skills, made me get out of my comfort zone, which my thinking changed as well. Not just because I'm growing, but honestly, I think volunteering helped me be surrounded by like minded people and positive people, and it makes you feel good. It makes you feel like you make change and feel a sense of community. So, and you get to know so many people. No sé, just volunteering, they're great. I like it. I like helping. So. So, ora mi a bisa ku Kay ta un serial volunteer, I meant it. E ta e poster child, si bo kier encourage hende pa volunteer. She has done it all. Anto, e lo convince bo ku e ta fun. Yes. Di un manera of otro, nos ta bai hunto. And it's funny because I have a lot of siblings, and I'm the only one who's like going out, like out of my comfort zone and want to volunteer. I'm in all the projects, and my siblings are like, "No, I'm doing a video games like us." And that's okay, right? Yes. Mi a tene konversashon ku hende nan ku nan ta bisa basa nan ta super involved people, pero nan ta komprondé por ta kon nan yu basa nan ta purba di trek nan hiba nan aktividatnan and they don't have it. It's not for everyone. Yeah, i mi ta wish ku mi por a tin un specific answer, scientifically or whatever. Si ta algo ta click den bo brain of si ta algo bo ta nase kuné of no. Mi ta kere si ku e tin e por tin te maken ku si bo ta haña algo ku bo ta truly care about of bo ta truly Yeah, I truly believe interested that. In versus hendenan ku e ta bin for di gewoon e sense of reward ku ta bin dor di djis yuda, no? Dus mi ta kere tin dos kosnan ku ta motivate hende, anto hende manera Kay of mi mes ta hendenan ku ta mas motivated by gewoon contributing regardless di specific cosa causes. Of course e ta bai drive bo hasi mas, pero no mester ta e central point, i bo tin hendenan ku ta driven by un cause. Anto esei kier men ku you might have to find whatever cause ta krea e pashon ei den bo pa bo por yuda. Anto again, esei por ta moeilijk, pero tin oportunidatnan ku por provide bo ku e time and space pa bo por hasi esaki. Mayoria di nos sort of sa kiko nos gusta i kiko nos no gusta. I mean, we kinda know. Dus esei kaba por yuda. I mean, si bo no ta un hende ku ta gusta manera ta den solo, anto riba bo sa ku por ta aktividatnan ku ta pafó, ta verf, ta hasi limpi, etc. Not no for ta you. for you, right? Yes. Si bo ta un hende ku ta gusta bestia, then that might be a link. Anto bo ta focus riba proyectonan ku ta bestia related, right? Anto asina bo ta filter through those things. Eventually, hopefully, bo ta bai haña kiko ta, pero si bo bai un actividad, anto por ta di berdad e no ta leuk. Por ta di berdad yung dje hendenan bo no a klik ku nan, paso yung di nan ta ta leuk. Por pasa, right? Try again. Try again, yes. Please try again. Anto mi ke touch un tiki riba pakiko, right? Nos ta papiando awor aki on a very personal level di kiko ta drive nos, etcetera, pero volunteering tin un impact inmenso riba nos comunidad. Y mi ta bisa nos comunidad na Aruba, pero any community, e cantidad di trabounan cu ta worde haci cu ta unpaid labor, y mi no kier men esaki den un forma negativo, no, pero mi kier men den un forma di voluntarismo y e amount of progress cu ta bin door di hendenan cu ta dunando nan tempo liber, dus cu ta dunando nan human resource y no a cambio di placa, ta increibel. Y mi no ta kere cu nos ta para kieto na e realidad aki, cu hopi cosnan ta draai pasobra cu tin hendenan cu ta dunando nan tempo por nada, pasobra cu tin hendenan cu ta bezig ta provide nan skills nan, nan habilidadnan pa asina drecha algo, pa asina mehora algo. Y nos no kier biba den un mundo unda cu esaki no ta pasa pasobra whole communities and societies would collapse si nos para keto riba cuanto hende ta go the extra mile beyond nan trabou. Dus nos no ta papiando cu manera, ah, ok, un parti ta parti di bo trabou, pero e cosnan cu nan ta haci beyond esaki, right, cu ta bin di nan sentimiento di kier duna bek, nan sentimiento di kier contribui na algo. Si tur e cosnan aki stop, nos sociedad ta cay den otro. Y mi ta kere ta hopi importante pa nos realisa e aporte inmenso cu tin door di e organisacionnan cu ta haci esaki, door di e personanan cu ta haci e organisacionnan cu ta haci tur esaki. Y hopefully bo tambe ta sinti bo encurasha pa por participa di un forma of otro. Nos tur no tin e mesun schedule, nos tur no tin e mesun por ta tempo liber, etcetera, pa por contribui di mesun manera. That's okay too. Pero tin asina hopi diferente forma cu bo por duna bek, cu bo por contribui pa asina yuda bo comunidad bay dilanti, pa asina yuda bo comunidad progresa y sigui funciona. Dus nos no ta ni papiando di bo sa acelera progreso cu nos ta bay through volunteer work bay dilanti 10 aña. Nos ta papiando di cu si it doesn't happen, nos pa nos no bay cay atras, pasobra nos ta asina dependiente di e tipo di trabounan aki cu sin nan echt cosnan no ta pasa. Entonces esey tambe mi kier a para keto na djele e importancia aki. Y atrobe e ta duna hendenan espacio pa por crea skills nan, social skills nan hopi importante. Dus sowieso, aparte di cu bo ta siña bay om cu otro, bo ta siña leadership skills, e ta yuda hendenan crece nan sense of empathy. Nos habilidad nan pa por tin empatia cu otro, even ora cu nos no por relata na un situacion. Y esey ta hopi importante pa un comunidad tambe, pa asina nos por comprende cu tin cosnan beyond locual cu nos a experiencia cu ta pasando den nos comunidad y asina nos ayuda busca solucionnan y avancenan necesario. Dus tin hopi beneficio na nivel di nos comunidad, of course, pero na nivel personal tambe cu mi ta kere ta hopi importante pa nos consider and address. Yes. Katie, you see that too? Yes. I don't have much to add, but yes, I agree. Basta tin cosnan hopi simpel cu por ta nos no ta para keto na dje, right? Mi ta kere si nos para keto e hendenan cu tin tino 10 aña pasa mes e problematica di bijvoorbeeld bestianan riba caya. Si nos echt ta honesto cu nos mes, e problematica ta menos. Tin menos cacho riba caya, tin menos pushi riba caya. Dus e ta por no ta bayendo mes lihe cu nos ta kier, pero it is getting better. And it is getting better pasobra di hendenan cu ta donando nan tempo y nan recursonan, nan organisacionnan cu ta haciendo tur locual cu nan por pa mehora e situacion aki. Esey ta un ehempel di algo cu nos por wak. Nos por cuantifica, nos por te hasta medi cu e ta bayendo miho pasobra cu organisacionnan cu ta draai vloer rond di voluntarionan ta making this happen. Esey ta un ehempel cu tin un beneficio pa nos tur. Mi kier men e ta bin cu sowiso bo tin menos last di bestianan riba caya cu por ta ta bay ataca bo etc. Causa menos accidente riba trafico, pero tambe menos bestianan cu ta sufriendo. Menos malesanan di bestianan ku ta wòrdu transmití. Tin tin malesanan ku, por ehèmpel, kachónan di kaya ta karga ku hende por pega ku nele, pushinan di kaya ku hende por pega ku nele. Entonces e tin un impakto inmenso riba no solamente e e e level di safety, bijvoorbeeld si bo ta kanda riba kaya, kon bunita e ta mustra, pero ègt riba nos salud tambe. Entonces eseinan ta ehèmpel di algu ku ta driven by volunteers i volunteer organizations. Cu ta pone cu un situacion ta bira menos. Yes, I Of I didn't miho. even think that far. So, Yeah. yes. E ta den mi cabes pasobra manera boso sa, siman pasa of ta dos siman pasa nos bai volunteer na Aha, Sergeant Peppers. sí. Anto esaki a worde treci dilanti di e punto ey pa e hobennan por a comprende esaki tambe. Y echt, tin ora nos ta take things for granted. Nos ta asumi cu somebody somewhere ta taking care di e situacion. Somebody somewhere ta bezig ta regel esaki, pero nos no ta para keto na ken di berdad ta bezig ta regel y con e ta bezig ta worde geregeld, right? Yes. Nos esey ta ehempelnan, ehempelnan di mucha tambe. Tin hopi muchanan cu por ta nan mayornan no por afford pa e muchanan por participa na actividadnan social, actividadnan di arte, actividadnan di deporte. Anto bo tin hendenan cu ta duna nan tempo pa e actividadnan aki por drei. Anto hopi biaha bo sa muchanan por participa na actividadnan si no ta por nada ta pa prijsnan hopi abou unda cu esaki ta solamente posibel pasobra cu tin hende dunando nan tempo, pasobra cu tin hendenan cu ta Wòri ku e bienestar di e muchanan aki, ku ta wòri ku e desaroyo di e muchanan aki i pa zòrg ku nan tin un kaminda pa uberhoupt bai despues di skol, un kaminda unda nan por bai i pasa tempu pero tambe hasi nan lèsnan i siña otro kosnan. Dus ta importante pa nos para ketu na e realidatnan aki that it really contributes to to how we function as a society, right? Yes, you made me realize like that I'm making more change than I thought. Yes! Anto mi ta spera si tin hendenan eyfo scuchando, right? Si bo ta un boluntario, si bo ta na caminda pa bo proyecto di Aruba Doet of si bo ta na bo proyecto di Aruba Doet y bo scuchando esaki, mi kier pa bo sa cu bo contribucion ta mas grandi cu djis e dia aki. E ta mas grandi cu por ta e muraya cu bo ta besa verf, e ta mas grandi cu e bestianan cu bo ta yudando baña awe of bo sa whatever bo ta haciendo. E ta mas grandi ku esaki, bo kontribushon ta yudando mantené un sosiedat in place, pero tambe e ta yudando kontribuí na un mihó Aruba, right? Anto it's one task at a time, e ta un muraya geverf at a time, e ta un les lokal organisá at a time, e ta un skol drechá at a time, e ta ègt yuda contribui na e cosnan aki. Esey ta un perfect example. Pasobra cuanto scolnan tin proyectonan awe, hopi biaha nos ta pensa cu manera, ah, scolnan tin placa, anto nan ta regel tur nan cosnan, etcetera. Tin hopi cosnan cu por solamente worde haci door di e tipo di proyectonan aki. Unda cu nan por bini hunto, anto gather people, anto organisacionnan pa care pa un issue, pa un situacion cu e scol ta aden e momento ey, pa por trece. Nos ta papiando di skolnan unda tur mucha ta bai, right? I mi ta haña ta hopi importante pa nos pa nos konsiderá esei tambe. Bo sa, e por ta e no ta e skol ku bo yu ta bai òf e skol ku abo a bai, pero e ta un skol den nos community. Anto si bo kier tòg sinti some way attached, por ta purba juist buska e skol ku bo a bai. Anto eri bo por sinti ku, hey, bo sa, I care about this place or I cared about this place. Purba ta purba buska e skol ku ta den bo bario, anto eri ya bo ta sinti, òf un un proyekto ku ta den bo bario, anto eri bo ta sinti ku hey mi ta kontribuyendo na e bienestar di mi bario, di mi omgeving. Por ta esnan un tiki selfish, bo sa pa bo pensa asina, pero that's okay too, e ta e ta nos ta yuda pasobra nos ke algo bira mihó, i na final di dia, na momento ku algo ta bira mihó, e ta mihó pa nos tambe. Yes, pa nos So tur. you know, mi ta spera ku. Tur esunnan ku no ta volunteer awe mi no ta purba ni laga boso sinti malo. That's not Shame what I'm boso. doing. That is not what I'm doing. Pero mi ta spera ku si e ta lagando boso sinti motivá. Sí. Pa otro Mañan, aña mañan. si sign up. I pa por ta e aña aki ainda buska maneranan ku bo por tòg volunteer. That is sort of what I'm doing. Pero mi no ke laga bo sinti malo si bo nunka no a volunteer. Anto awor aki bo ta pensando, Conchale, mi no a pens'é nunka asina. That's okay, that's why we're having these conversations, right? Tin kosnan ku no ta click serka nos tur mesun ora, that's okay. Importante ta ku nos ta hasi kosnan bespreekbaar i ku nos ta actually papia. Ta hopi mas nice pa bo komprondé pakiko algu ta importante ku simplemente un hende ta bisa bo, Ey, ban yuda. Ban, awo, paso mester. No, bisa mi dikon. E ora mi no ke hasi mas. Sí, no? E reta otro. Same, same, same. Na mi wak, kiko mas mi a bisa bo? Berdad. Ah, sí. So bo a konta nos un tiki di ki tempo pa kuminsá, pero bo a menshoná hopi diferente kosnan, right? I bo a menshoná souiso ku bo ta gusta art, anto bo ta gusta anything ku tin te maken tambe ku persons with disabilities. Bo por konta nos pakiko tin areanan di volunteer work, aunke ku bo ta gusta hasi hopi diferente kos, ku bo ta haña ta mas leuk i dikon, òf ku bo ta mas interesá den i dikon? Like how did you find those things ku ta mane this I like better? By trying them, I guess. Mi no That tin makes sense. Mi no tin otro answer. Laat mi pensa. No si, mi ta kere just by trying them. Pasobra mi mi manera mi ta bisa kaba manera mi gusta help so well dikon mi gusta helping with people with disabilities ta pasobra ora mi tabata mas chikito ku mi a yuda manera un Sunday school leader tabata tin un kid den e klas ku tabata tin down syndrome and she was so cute like she really attached to me den tur e lesnan anto ami ta e úniko persona ku e tabata sinti un tiki konfortabel kuné pa bai bai e les sino el ta gewoon keda den church ku su famia, right? Anto bra mi really like that. Mi really like ku mi por a help her and everything. Anto p'esei mi esei ta un momento ku mi ta manera I wanna work with disabilities cause kids trust me. Anto e no mester ta manera echt un disabled kid, like kids trust me in general and I really like that. Mi no sa dikon, I guess mi ta un trustworthy person. Anto bra den mi a kuminsá, komo ta bisa, explore more about people with disabilities. Mi no tabata sa at that time ku ami tin un disability at all. Mi, well, mi tabata sa semper ku mi ta un tiki different, pero mi no tabata sa any stories about autism. Mi no tabata sa ku kiko ta autism. Anto bra searching more and exploring more about that later on in life, mi I really like it. Like mi mester a try it. Mi mester a get that moment ku mi a encounter with this kid pa, yeah, but you could put yourself out there to, I don't know how to explain what I'm trying to say, but just get out of your comfort zone. You're try doing a things. Pretty good job at explaining it. Get out of your comfort zone, try it, and then you will find things that you like, promise. Anto bijvoorbeeld art, e art part, art ta un manera con mi ta express myself, pasobra mi not so much of a talker, as you can see today. Anto bra, e ta just if I keep doing, e ta un manera pa mi stay in my comfort zone, but I am also getting better by doing the art, mi ta progressing. Anto asina mi ta manera, asina tambe mi a cuminsa, dus con ta, ay Dios, Carolina, why you put me in this situation? Anyways, just get out of your comfort zone and try stuff. I love con Frustration. No, m'a pone bo genuinely papia unplanned, right? Pues m'a duna un par di questions, pero m'a laga bo papia di bo curason, anto algo cu a connect Curason cu bo. Ta pega. E ta loading, e ta loading. Pero bo a splica algo hopi bunita cu mi ta kere ta hopi importante. But e ta through these experiences mi ta kere cu bo storia hopi hende por resona cu ne, cu nan a realisa cu nan Tin un passion pa algo, cu nan a realisa cu nan tin mane un don pa algo, right? Mane bo a bisa, ya, ta through this experience mi a realize cu mane, hey, mi ta click cu muchanan, anto cu mi tin pasenshi, pasobra no tur hende tin e, e, bo sa, e qualities nan ey, which is fine, pero if it wasn't for those experiences, por ta bo no lo ni sa. Mi por imaginá ku tin hendenan ku ta ta por ta sinti un tiki mane attracted to nature. Anto ta juist door di mane sigui hasi volunteer work in nature etc. Nan a realize ku epale bo sa, eigenlijk I really care about this, I wanna do something bigger for it. Anto kon e ta bisa impact mi bida bo sa of of Aruba etc. Dus e ta hopi bunito ku bo por a kompartí esei den den bo sa den un personal experience i mi ta spera mas hende tambe ta sinti konfortabel pa kompartí kon boluntarismo por ta a tèsa kambia nan bida, kon por ta nan a siña algo ku a impaktá nan ku te dia di awe nan ta diferente pasobra di esei. Mi tambe tin ku bisa ku mi mi aunke ku mi ta ta hopi into volunteer work etc. Ora ku mi a kuminsá college mi a get ègt exposed na inclusive education eigenlijk. Anto mi a wòrdu puntrá pa bira un official note taker pa students with disabilities. I mi tabata so confused pasobra mi no tabata komprondé kiko nan ta pidiendo fi mi. Anto bo tin ku bai un lès anto bo ta siña kon pa take notes pa studiantenan ku no por take notes pa nan mes. Anto sea pasobra nan tin un disabilidat físiko òf kognitivo ku ta pone ku e ta difísil pa nan pa take notes. Anto e tabata den lèsnan ku hopi biaha ta un tiki mas kompliká. Dus den mi kaso mi tabata hopi bon den number, dus mi tabata hasi el den math related classes, right? Teach me. Sí, sí, sí. Mi a hasi el den economics, mi a hasi el den statistics, den math classes. Anto e tabata hopi interesante. Anto yuri e momento ei pa mi tabata un momento di click ku mi a realisa ku e parti di edukashon i inklushon ta algo ku I wanna know more about and I wanna care more about it pasobra mi no ta bin di un pais unda ku esei ta ta komun. Na Aruba ami no a mak mi inclusive education, mi no a mak mi bo sa ku tin programs nan pa sigura ku studiantenan ku disabilidat por funshoná etcetera. Dus el a ègt provide mi ku un opportunity ku a click algo den mi ku te dia di awe right mi ta involved den un organisashon manera Fundashon Autismo pasobra it it made that connection ku manera this is important and we should care about it. Even though e no ta ta afectando ami personalmente, mi a siña wak bek tambe y bisa, oh my gosh, nos ta ta falta esey of cosa, nos por miho. So I hope that pa esunnan cu ta por ta volunteering for the first time today cu bo ta haña algo cu that bo sa that spark comes up, cu e ta crea un sentimiento di oh my gosh, I care about this, anto mi kier ta mas involved. I mi kier a bisa tambe ku si awe úniko kos ku bo a saka for di dje ta ku I really don't like what I did today, bo a siña algu tambe. Pasobra riba realize ku por ta bo a sign up pa algu ku you thought you were gonna like and then turns out you don't like it and that is also a win cause you learned something about yourself anto riba sa ku den futuro bo no ta bai sign up pa the same type of activities, right? Anto hopefully bo ta sign up pa un other type of activity, no ke men bo no ta bai sign up pa yu. Because we're But a gonna try different one. again. But a different one. Yes. We learn, right? Learn and make better choices. Yes. You learn by making mistakes too. Yes, esei ta parti di esei. So, manera ku nos a menshoná, ami ku Kate tambe tin un proyekto di Aruba Doet. Dus e episodio di awe ta bai ta un tiki mas kartigu ku normal, pasobra nos tin ku bai topa Byron i otro membersnan. Di nos Aruba Doet Project, nos ta bai hasi un project ku ta e tipo di projectnan ku por ta hende ta haña leuk. Tin ora nos ta hasi kosnan ku ta zona un tiki mas leuk, tin ora nos ta hasi un trabou un tiki mas duru. E aña aki nos tin un self care workshop for parents, dus mi ta really looking forward pa esei. Paso esaki tambe ta e tipo di kosnan ku bo por Volunteer na djele, no semper e ta fèrf i hasi limpia etcetera. Tin ora e ta kosnan leuk tambe manera pasa tempo ku hendenan, hasi algo gezellig, right? So, find what works for you. I pa tur esunnan ku tin un dia largo pa bai ku aktividatnan, you got this, you are making a difference. Ki, is there anything else you want to leave us with? I want to leave with the quote you always use. Aww. I found it and I lost, lost it. I lost it, but I'm gonna find it in your WhatsApp status because it's there. It's guys. there. It's been there for many, many countless years. Yes. gonna read it. May not respond to voice. No act of kindness, no matter how small, is ever wasted. That's my quote. Yes, thank you for that. Y inderdaad, manera cu bisa, esey ta mi WhatsApp status, e ta algo cu mi lo kier pensa mi ta biba cune, mi ta kere e ta algo hopi importante pa nos tene na mente. Tin ora nos ta pensa, mane, ja, pero un cos chikito y cu mi ta bay haci no ta bay haci un diferencia. We would be surprised what it can do. Anto djis corda cu no act of kindness is ever wasted. Pasobra esey ta realidad. Nos ta contribuyendo na algo hopi mas grandi, anto e mester di tur e little things for it to work, right? Yes. With that, bo a pone mi pensa riba un otro quote, cu ta mi email signature quote, which is also, mi ta kere ta bay back na e mentalidad ey. Anto ta bisa: "It's not enough to have lived, we should be determined to live for something. May I suggest that it be creating joy for others, sharing what we have for the betterment of personkind, bringing hope to the lost and love to the lonely?" Anto ta by Leo Buscaglia. E ta el a do a lot of lectures and el a skirbi books on basically being selfless. So yeah, we're gonna leave you with that. Si bo a catch a episode aki towards the end or halfway, anto bo kier scucha full, corda cu bo por haña back riba YouTube di Sincerely Carolina y di Cool FM, bo por haña back riba Facebook di Cool FM. Y riba diamars, bo tambe por haña tambe riba bo favorite podcasting platforms, whether it be Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, whichever, bo por haña riba tambe. Thank you so much for tuning in. Thank you, Carolina. Thank you, Kay. Y atrobe, pa tur voluntarionan awe, cu doing an awesome job. You are amazing. Keep doing that. Y tur esunnan cu ta all year round. You two are awesome. We appreciate you. We see you. And mi ta spera cu boso por rub off some of that energy awe den e new volunteers, no? Yes. Pa nan por get a little bit more committed. Thank you so much, everyone. Mi kier bisa danki, of course, na mi awesome sponsors cu make these episodes possible. Because they care. And I am grateful to you for caring. Danki na Total, danki na Roche Posay, y danki na Pringles. I appreciate you once again for being invested in social responsibility. And that is what we do here in Sincerely Carolina. Talk about that. Pa hopefully inspira un, dos, of tur di boso cu scucha, pa make better choices, pa haci cambionan chikito of grandi den nos bidanan, pa haci miho. Sea si ta den un nivel personal of na un nivel social, pa nos comunidad, whichever it may be. So I hope we were motivating today. I will see you again next week. Be nice, be kind, tene pasenshi. Hopi hende ta bezig rond di Aruba awe. Si bo wak hende nan den t-shirt nan di Aruba doet, cheer nan on a little bit. Cuminsa dal un pito, bisa nan, "Woo, you got this, bo ta master." Bo sa? Yuda tur hende nan aki sinti bon. All right. Take care. Bye. Be nice and yeah, see you again next week. Bye. Bye.